Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan delegasia ondrotiri fu presidenti Chandrikapersad Santokhi e go fu 17 te leki 20 augustus den kondre na Guyana gi wan ofi-ofi fisiti. Dati wani taki na wan fisiti a tapu a moro hei level. Boiti presidenti Chandrikapersad Santokhi, dan owktu First Lady Melissa Sinacheri-Santokhi nanga feifi minister e go. Ministri Jubithana fu TCT e taki poti Sranan a tapu a karta fu grontapu na wan sani di winsi san granlanti wani du. Disi ministri e taki bika Sranan sa teki prati na wan expo, sobun wan konmakandra pe un kan sori san na Sranan na ini Dubai. Na miryun miryun sma sa go luku na konmakandra disi, owktu omeni bisnisman sa de, nanga wan lo bedrijf di e du bisnis owktu sa de na a konmakandra dati. So na wan moi okasi fu poti Sranan a tapu na karta fu grontapu, sobun meki grontapu si san na Sranan. Na so wi ministri fu TCT, Albert Jubithana, e tyaka fesi. A ministeria fu Regionale Ontwikkeling nanga Sport langa wrokosani gi 26 orga fu man du sport. Disi na wan stinga fu a wroko anu fu a ministeria di abi na nen sport, nanga owktu a wroko anu fu a ministeria di abi na nen sport, accommodatie nanga ruimte. So nanga a langa fu den wrokosani disi, dan a ministeria abi a bribi taki a sport kan du moro bun, èn Sranan kan kon moro hei na tapu a listi fu grontapu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.